姜饼屋的故事大家应该都熟，大家我是Paul，周一到周五英文一起读。姜饼屋故事就是一对兄弟嘛，然后他们被什么拐骗去，是被拐骗去还是被继母送赶出门，什么三小送到森林里去，什么鬼的有没有？反正你知道他里面几个记忆点是他们留下的那个面包屑啊之类的，对不对？以便能够找回家的路，然后还有被什么女巫拐去想要吃掉，就到后来他们成功的把女巫推进了那个不是火堆啊，推进了他的那个壁炉还是什么东西的，结果他们反正成功的把女巫干掉了，然后就解救了他们的自己。那这边就有一个百字故事，他就是这个故事拿去做一种恶创，那我看了就觉得很酷，来我们把它读一次。那他的标题叫做 Sister， 就是那对兄弟里的妹妹 Sister， 就这么简单的一个标题。来开始读。 With wild eyes, my sister presses her small body's weight against the oven door. The iron stove bucks and knocks around before going still. She pulls the woman out while bronze skin still sizzles, touches charred gray hair. I did this, she says. In the forest, we walk for hours, but can't find our breadcrumbs. Between trees, the guttural snarl of wolves.Teeth glinting in moonlight. I shiver, waiting for death. My sister plants her feet in the mossy dirt. Stealing a tremble, her breath a cloud, she raises fists. Don't be afraid, she whispers. I know how to kill. Wow, okay. So cool. 这个故事写的真的太棒了，我必须说。来，我们从头看一次。So with wild eyes, 眼睛整个就是哇。整个大张着这样子，然后或者说是就是充满野性的一对双眼，所以他用一对很 wild 的一对眼睛。那这个人是谁呢？就是他的妹妹。所以我的妹妹，用着一双狂野的双眼，他就压着 presses her small body's weight， 所以压着他的小体重 small body 小体重的小身体的体重，他的 small body's weight。那是，而且是抵着压着什么东西呢？压着那一个 oven 啊！我想起来了，那个女巫想要把他们烤来吃嘛，所以她是她的那个烘焙炉哈，那个 oven 烤箱啊。那她这里写的就是她妹妹用身体去压着那个 oven door， 然后那个 oven， 所以她的 iron stove， 这 stove 也是炉子的意思，所以这个铁炉子呢就在那里晃来晃去 ，bucks and knocks around。Before going still， 到最后就是静住不动了。然后下一个画面就是把女巫拉出来，所以他刚在做的事情就是硬把女巫塞在里面，女巫在那边对挣扎，想要踹开，就推不赢这个妹妹。OK， 妹妹竟然很厉害的把她压在里面，把她烧死了。结果接下来妹妹呢，把那女人给拉出来 ，She pulls the woman out while bronze skin still sizzles。所以这个女人她的皮肤是。已经被烤成了黄焦黄色 bronze 的颜色，还在那里。OK， 这个 sizzle 的意思就是像你在烤肉的时候发出那一个噗的声音，就叫做 sizzle。然后头发都还灰到，就灰发已经被烤焦了这样子。Touches charred gray hair。然后这时候他的妹妹就说了：“这是我干的 ，I did this。”哇，好有力量的一句话。他把那女人拉出来，看到她被烤焦。然后妹妹就说：“这是我干的 ，I did this。” She says， 好，所以目前看懂了，他们杀死了女巫，然后还把身体拉出来检视了一下。然后妹妹说：“我干的。”接下来 ，in the forest， 所以画面一转进了森林，他们走了好几小时 ，we walk for hours， but can't find our great breadcrumbs。所以其实从这里就能读得出他故事原本就是他这是个恶创，因为你看到 breadcrumbs， 马上就懂这原本是什么故事了。就是我们刚刚讲的面包屑，就像是不知道面包屑这个字的话，打出来给你看，面包就是 bread。那你加一个 crumb 这个字在后面，加一个复数，就是面包屑。OK， 所以他们走了好几个小时，但找不到他们面包屑，很难回到家了。而在这树跟树的中间，因为在森林中嘛，他们还听到了这个狼的叫声，甚至在月光下闪耀的狼的牙齿。好，牙齿很白，这样。So between trees, the guttural snarl of wolves. 所以 wolf 的那一个，
就是 snarl 这个字，这个字看起来真是很酷啊 ，S N A R L， OK， snarl， 然后 guttural， guttural， gut 这个字就是像我们讲说有没有胆量、胆子，好内脏 gut 这样子 ，OK， 所以他们从整个内脏发出的那种的声音这样子 ，the guttural snarl of wolves。然后牙齿还在月光下闪闪发光，所以 teeth 那个闪闪发光，他用的字是 glint。我们好像也曾经看过这个字，因为我们讲会发亮，可能只是像例如说是glisten 啊或之类的 glisten 这个字也顺便看一下，这也是闪闪发亮的意思，这样子 OK。glint 也 OK 的，所以他的 teeth 呢 glinting in moonlight。那这时候哥哥反而害怕 ，I shiver shiver 这个字就发抖，所以哥哥发抖了。然后呢，等待死亡，那对嘛？你被狼包围了，你能怎么办呢？说、so、I shiver, waiting for death。啊，听起来好 desperate。结果这时候，他的妹妹 ，my sister, plants her feet in the mossy dirt。所以他妹妹站稳了脚步。所以这个 plant 呢，就是把脚好好的，像这个，因为 plant 也有种植物之类的意思，对不对？哈，种植的意思，甚至植物本身就叫 plant。所以他就把脚好好的站在地上，所以用 plant 这个字用得很生动。So she plants her feet。那 plant 在什么地方呢？就地上都是青苔的那个泥土。所以他除了用 dirt 这个字，前面还加一个 mossy，m o s s y， 就是长满青苔的泥土。然后呢，他还让自己冷静了一下下，因为他也害怕嘛。那所以害怕，刚刚哥哥用的是 shiver， 这里换了一个字叫 tremble。所以 tremble 这个字也是有抖的意思，抖动，好像手会颤抖的 tremble 这样子。那他把它给硬是静了下来，所以 still 这个字其实好几个意思哈。在我们中文最常听到的翻译就是仍然啊，我还是爱你，我仍然爱你 ，I still love you， still。可是 still 也有静止不动的意思，所以像刚刚的第一段最后一句，我再读一次给你听 ：The iron stove bucks and knocks around。Before going still， 啊，所以他这个刚的炉子到最后就停下来，因为女巫已经死掉了，所以静下来的就是 going still， 所以 still 有停住静下来，所以像例如说我们说静态摄影叫做 still photography， 好，所以 still 这个字这样应该 OK， 所以它也可以当动词，所以这里就是一个分词构句 ，stealing a tremble， 所以他把这个颤抖停了下来，然后呢，以及他的这个。就因为可能很冷，所以他的口吐出来的这个呼吸都像是云一般的。说 her breath a cloud， 那这里就、哦、我不想讲文法，他文法其实是正确的，因为他这里并没有 be 动词，因为主要句子还在后面，所以前面还是一个独立分词构句的概念。So her breath a cloud， 然后他接下来把拳头给举了起来 ，she raises fists， 然后这时候他跟哥哥说了，别怕 ，don't be afraid，she whispers， 而且是小小声说，别怕。我知道怎么杀人，这样子 ，OK， 我具有杀人的能力了。我刚刚都已经把女巫干掉，这些狼有什么好怕的？所以最后他就用这句话当结尾 ，I know how to kill。Oh my goodness！ 所以很酷的一个故事，你都可以感受到妹妹坚持活下去的一种决心了，这样子。所以这故事写的真是好，我们从头再读一次 ：With wild eyes, my sister presses her small body's weight against the oven door.The iron stove bucks and knocks around before going still. She pulls the woman out while brown skin still sizzles, touches charred gray hair. I did this, she says. In the forest, we walk for hours, but can't find our breadcrumbs. Between trees, the guttural snarl of wolves, teeth glinting in moonlight. I shiver, waiting for death. My sister plants her feet in the mossy dirt, stealing a tremble.Her breath a cloud, she raises fists. Don't be afraid, she whispers. I know how to kill. All right. 希望你喜欢这故事。我是 Paul， 我们下次见。